Es una... ¡S3! ¡Es el cote! ¡Tienes! ¡Tienes cote! ¡Tienes cote! ¿Cuál es tu nombre, cote? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es? ¿Cuál es tu nombre, cote? Ah, sí. Ya sabemos que te llamas Joe. Mira, cuate. Ahí está. Oye, ponme atención, cuate. Oye, cuate. Cuate, ponme atención, cuate. Cuate. Cuate, te estoy hablando, cuate. Oye, cuate. ¿Cómo te decía, cuate? Ahorita tenemos un juego que se llama La Catafixia. Así es. Este juego trata de nada más y nada menos. Tienes que... Tienes que ir corriendo hacia esa caja que está allá. Así es. Pero... Yo, ya. Pero, fíjate bien. Tienes que ir corriendo hacia la caja de allá. Así es. Aunque no me pongas atención. Tienes que ir corriendo a esa caja lo más rápido posible. ¡Aguántate! ¡Y se va! ¡Desestrés!